hmaisa bik ah caan ṭha, caan sunglawi tak mei in hmangter saltu kan Pathian sunglawi sin ko seh. Hmunkip ihsin in rak thlirtu Pathian fale nan zaten kan Bawipa Jesuh Khrih hmin in cibai ka lo buk hai a si. Pathian in nan harsatnak, nan phurrit, nan vansannak lo theihsak sehla, nan ṭul dan cio in a thar in a bomnak kutza nan hnenah thlengter hram seh. Tuiṭum Pathian thu kan hlawm awk dingah thulu ka rak timtuahmi cu Bawipa in ziangso a lo sim timi si ding. Bawipa in ziangso a lo sim timi si ding. Kan ṭhum awknak ding Pathian ṭongkam siarnak ka run nei ding. Samuel bu khatnak bung 3 cang 17nak. Cutikah Eli in, Bawipa in ziangso a lo sim? Zianghman pheh hlah aw. Ka hnenih na sim ṭheh lo asile Pathian in nasa zetin a lo hrem ding a si, tiah a ti. Kan thupi, Bawipa in ziangso a lo sim timi hi a pakhatnak ah zavih thusuhnak a si lo len zavih ṭongmi ha timi kan zoh ding. Hi kan thupi Bawipa in ziangso a lo sim timi thu a suttu, a ṭongsuaktu hi Eli a si. Asilen Eli cu zo a si? A thuhla hi Samuel bu khatnak bung 1 ihsin bung 4 karlak ah cipciar zetin kan siar a si len kan hmu thei. Eli hi Shiloh khua ih um a si ih, amah hi Israel pawl ih puithiam sang, hinah Aaron ih tesinfa cithlah sawng vivo lak ih ta a si. Puanthlam sungah Pathian hna ṭuan in a um ih, amah le a fapa pahnih, Hofni le Phinehas khal in puithiam hna cutiin an sung in Pathian riantu an si. Ih amah hi puithiam hna ṭuan lawng si loin Israel san thuanthu ah thuṭhentu hna khal a ṭuan ih kum 40 sung rori thuṭhentu hna khal a ṭuan. Amai pumpak nun le a hnaṭuannak le a pumpek awknak ah Baibal ah soiselnak thu kan hmu lo. Curuangah lenglam thlirnak le zohnak ihsi cun a hmuhtonmi ruang khalah a si ding ih, culen, a ṭuan rei ruang khalah a si ding ih, lenglam thlirnak ih hnaṭuan thiamnak le felnak thu ahcun soisel kai lo, hnaṭuan ṭha zet, mi thiam zet, mi fel zet tla a si ko ding ti hi zum a theih. Amah lawngte cu innsang thawi pehpar aw le a fale thawi pehpar aw lawngte cun kan zoh a si len an thuanthu, an sungkua thuanthu hi riahsiat za in a um. A fapa pahnih puithiam ve thotho Hofni le Phinehas hi Pathian mi lo em em an si. Annih cu nun sual le nun bawhhlawh in an nung ih, cu lawng hman si loin Pathian ṭihzahnak hrimhrim an nei lo. Ih Pathian hnen ih thawinak hrangih sa an run hlanmi pawl khal Pathian ṭihzahnak nei loin an duhduh in an sa ei duhduhmi kha an rak thur, an rak la ti vekin, cu lawng hman si loin thawinak pe ding ih a ratu pawl, nunau pawl tla an rak sualpi ih an nunnak ah Pathian riantu puithiam sungkua si khal sehla nun bawhhlawhnak, nun dawngdahnak a um. Pathian hmaika ih an sualnak hi a rapthlak zet. Pathian a hmu. Puithiam Eli hnenah a sim. Asinain Puithiam Eli hin a fale hi thungaithlak ih an nun sualnak rim ding le an ziaza ṭha lo pawl thleng aw dingin a zirhnak le a hruainak thu kan hmu lo. Cumi ruangah cun Pathian hi an innsang parah a thinheng ih kan zoh peh vivo a si len Pathian ih aw Eli in a thei lo deuh deuh. A fale pawl khal in Pathian aw an thei lo deuh deuh. Zumtu, Pathian hnaṭuantu pumpak dinhmun in Pathian ih aw thar, Pathian ih biaknak, Pathian ih pawlkomnak kan theih lo deuh deuh a si ah hin cun kan nunnak ah kan rau ih kan nunnak ah, Pathian ih aw kan theih lo ruangah huham thil ti theinak khal a um lo. Hinah Puithiam Eli le a sungkua parah Pathian a lung a awi nawn lo ih curuangah Samuel bu khatnak bung 3 lam kan zoh a si len Pathian in hitiin, a run sim vivo ih Samuel a run ko ih bung 2nak ah cang 30 le 31 ah nan san sung hmuahhmuah cu ka hnaṭuantu nan si ding ka ti nain Cu vekin a si lo ding. I sunloihtu cu ka sunloih ding ih, zianghman i siar lotu cu zianghman ah ka siar lo ding, tiah Pathian in puithiam Eli le sungkua pawl kha an sualnak a rapthlak a nasa tuk lawmmam ih, ziangti zawng hman ih tidam theih, tifai theih a si nawn lo ruangah Pathian in a hrem ding thu le an cimitnak ding thu kha a sim. Ih cuih si in cuih thu kha Pathian in Samuel hnenah cipciar takin a sim bet sal. Puithiam Eli in a theih lawng si loin fiang takin cuih thu kha Pathian in Samuel hnenah a sim sal. Culen Samuel bu khatnak bung 4 kan von zoh a si len Filistin pawl in Israel an rak do ih cuih ṭum ah a fapa pahnih Hofni le Phinehas an thi ih, cuih an thih thu kha Eli hnenah putar a si zo ih, zualko in thu an than tikah anih khal le a tlu ve cih hngal ih, nikhat thil thu ah an pa faza in an cimit timi kha kan hmu. Khatlam zawng in kan rel a si len, puithiam Eli hin a lenglam lannak ih thawinak tuah le Pathian lam hoi a hnaṭuan hi cu a thiam tuk, a expert tuk, a tuah tuk ko. Amah lawngte cu nun taktak ih Pathian duhnak ih hnaṭuan, Pathian rem kha a daithlan ih a lenglam a mawi hmang men ih Pathian hnaṭuannak ah a duh awi tawk. Cucu Pathian a lungawi tawk lo. Hi kan ralrinnak dingah a thupi tuk lawmmam. Pathian hna kan ṭuan tikah, kan ṭuan rei tikah cun, kan vong expert deuh tikah cun, keel ih neih kha a ol ngaingai, daithlan pang tla a ol ngaingai. Curuangah a si, mi tampi a hlanah Pathian mi hman ropi zetzet an si nain kum 20, kum 30 a rong si ahhin cun Pathian in an hnenah thu a pe nawn lo maw? Pathian thuthar an nei nawn lo, Pathian a hmang nawn lo. Ziang ruangah ti sehla, a keel ih neih, a keel cun minung lam hmuh dan ah cun Pathian hnaṭuannak keel ah cun tuah ve rero nain sunglam taktak ih Pathian duhdawtnak, sunglam taktak ih Pathian naihnak, Pathian thawn pawlkom awknak rak thlauthlak ziar kha thei. Cumi ih ruangah Pathian ih mi a hman peh nawn lo, nun ro em em ih um khal theih si. Puithiam Eli le a sungkua pawl kan zoh a si len, lenglam hmuhnak ah cun an ṭuan ve thotho nain nun bawhhlawh, nun thianghlim lo, lungput ṭha loin Pathian an rem ruangah a netnak ah cun an pa faza rori in an cem in an cimit a si. Hihi thlarau lam dan ah zir dingmi tumpi kan nei si. A si len, Zawi hnenah Eli in hi thu a ṭong. Kan thei thluh mi tu ah ka run rel zo. Nauhak pate Samuel hnenah si. A si len Samuel ti cu ziang tinak si? Samuel ti cu Bawipa in in theihsak tinak si. Samuel thuhla kan thei zet. Asinain tawite in ka run sim sal ding ih a nu hi Hannah a si ih thlacamnak ih mi hrat khuakheng thukham hlun ih kan hmuhmi si. A pa hi Elkanah a si. A pa khal hi Pathian mi zet thotho si. Curuangah Hannah siseh, Elkanah siseh, a nu le pa hi Pathian mi veve, Shiloh ah thawinak pe in kum tin feh, Pathian hmaika ih lan aw ringring an si ruangah an fapa Samuel khal hi a rong dang si. Cule kan theih vekin Hannah hi fa nei thei lo nucing a si. Curuangah a nunnak ah voi tampi a kekkuai ti thu Bible ah cipciar in kan siar a si le kan hmu thei. Asinain voikhat cu Pathian hnenah thungaithlak in kekkuai rori in thla a cam ih Pathian hnenah fapate a dil ih Bawipa in pe a si len, cuih fapate cu nangmah lo riantu dingah a dam sung ka lo pe sal ding, tiah thu a tiam. Thla a camnak ah nasa zet in rei zet a cam a ti Bible in. Curuangah minit hnih thum mei ti zurzo ih cam a si lo ti kha fiang si. Thungaithlak in Pathian a kar ih, cule puithiam Eli tla cun a thlacam kha a rak zoh ringring ih, zuri ah a ruat. Khatlam ah puithiam Eli hi thlarau lamah a tlusia tuk thlang ih maw, ziang ruangah a si ding tawkah mi pakhat thla a cam rero mi rori, cuti ih zuri vek ih nunau ṭha lo vek ih Hannah a hmu thei hi ka thinlung khuaruah a har nasa. Khatlam ah Pathian thu ah kanmah kan ro le kan dungtolh tikah hin mi va hmuh sual tla hi a awm zet ih thlarau lamah ralrin a ṭul zet. Hitawkah Eli hin ziang ruangah so thla a cam maw zuri ti hi a zoh rero cingin a theihthiam thei lo ti hi ka ruah rero tikah ka khuaruah a har zet a si. Nasa tukin thla a cam ih a kekkuai si hitawkah. Culen cuih a thlacamnak ah cun Pathian hnenah fapa a dil ih in pek a si len ka lo pe ding a ti. Tawi zawngin kan theih thluh zo ruangah cule Pathian in Shiloh khua ihsin anmai khua ih an tlun tikah an nupa an it tlang ih a ti Bible in. Culen Pathian in fapate a paiter ih nau a pe. Cu ngaingai in a pakhatnak ah thla a cam, Pathian a kar. Cule thla a cam tikah Pathian in a thlacamnak kha a theihsak ih fapate a pek. Cuih fapate a pekmi kha Pathian hnenih thutiam a neih vekin a pe sal. Ka ruat rero ih Hannah ih nun hi a mawi taktak a si. Pathian hnenah fa a duh tuk ih a dil ih Pathian in fa a pek. Ziangtlukin fa a duh ding ti hi ka ruahnak in a ban lo. Ka ruahnak hnakin fa a duhnak hi a sang ding. Asinain Pathian hnenih a tiam vekin cu a duh zetmi a fa cu Pathian hnenah a pe sal. Cumi in Hannah hin Pathian hi a rak duh taktak a si. A lungawinak a dil reromi Pathian a pek. Cumi khal cu a zaten a nun pumpi Pathian hnenah a hlan siang. Cumi ruangah Pathian a lungawi tuk lawmmam ih fapa pathum le fanu pahnih a run pe bet a si. Curuangah Samuel te unau hi unau ruk ah an cang si. Mak zet. Pathian hnenah a pia ih siang zetin peknak hi neh ban rual lo Pathian khan fapa pathum le fanu pahnih kha Hannah kha Pathian a pe bet si. Cule hinah ka von rel duhmi cekci cu nu le pa kan thupit zia hi. Hannah in cutiin Pathian hnenah fapa a dil, Pathian a pe ih, culen a nauhak ih hnawi a tlei le vete in thawinak pe in Shiloh an feh sal ih cutawkah Pathian hnenah a hei hruai ap cih hngal a si. Ruangah Samuel Pathian mi hman ropi a rung suahnak dingah hin a nu ih thlacamnak kan hmu ih a nu le pa in an zirh. Cule a nu hin kum tinte angki a ṭhitsak ih cutawkah a va veh ringring a ti. A nu hin khati khan a va tan men lo. Thla a camsak, a seherh ringring, angki kum tinte a ṭhitsak timi kan hmuh si hin Hannah hi zohṭhim a tlak nasa ti hi a fiang si. Curuangah a fa Bible in a lamzin dikah zirh uhla, cuih lamzin ihsin a pial lo ding timi Thufim bung 22 cang 6nak ta hi Hannah hin a rak nunpi si. Curuangah Pathian thu hinah ih kan siar reromi, kan theh reromi kha a nunnak ah hin a rak lang si. Cutiin kan zoh peh vivo si len Samuel hi a ropi nasa, amah vek hi thukham hlun Pathian mi hman lakah an um lo. Anih hi Pathian in a phunphun in a hmang. A pakhatnak ah cun fimnak a pe ih hmailam thu hna simfiang theinak khal a nei. Puithiam dinhmun in Pathian a rian ih, thuṭhentu dinhmun khal in a rian ih, profet dinhmun khal in a rian ih, culen ralkap bawi maw, ralkap hruaitu dinhmun khal in Pathian a rian. Amah ih san sungah hin Israel siangpahrang pahnih milar zetzet an si ve, Saul le David amah in hriak a curh. Cuih si in Samuel hi thuṭhentu hmuahhmuah lakah a neta bik a si, a ropi bik khal a si. Hebru bung 11 tiang kan zoh a si len, rinnak ih mi ropi pawl, mi hrat khawkheng pawl lakah telh a si ve. Curuangah Israel thuanthu ah kan zoh a si len, thukham hlun Pathian mi lakah kan zoh a si len, Samuel hi mi ropi em em, Pathian ih mi hman ropi zet a si. Cumi hnenah cun Pathian a ṭong ih, cumi kha Eli in a thei. Cutikah Bawipa in ziang so a lo sim, tiah Eli in a sut. Le hitawkah rel ka duhmi cu a pahnihnak ah cun, zawi hnenah ha Eli in a ṭong ti si len, nauhak pate Samuel hnenah a ṭong. Ṭongkam dangin kan rel a si len, Pathian aw, Pathian thu kha hmuhtonnak nei hrih lo, asinain Pathian a duh zettu nauhak pate Samuel hnenah a thleng, Samuel hnenah theihter a si. Cumi a theihmi kha a pathumnak ah le a neta bik ah von sim ka duhmi cu, Pathian thu a theihmi kha, Bawipa in a simmi kha a netnak ah cun Samuel in ralṭha zet in a sim suak. Eli in Bawipa in ziang so a lo sim, zianghman pheh hlah aw. Ka hnen ih na sim ṭheh lo a si len, Pathian in nasa zetin a lo hrem ding a ti. Kan von zoh a si len, Samuel bu khatnak, bung 3nak ah hin a voikhatnak hrangih Pathian in Samuel a biaknak kan hmu. Zan ah thukam kuang hmaiah a riak ih Bawipa in a run bia. Pathian ih aw kha a thei hrih lo. Curuangah Puithiam Eli in a ko hmang a ti. Voi thum tiang rori kha in ko maw si tiah hinah ka um ka ra ti. A voi thum tiang kha a theithiam lo. Asinain voi thumnak ah khan cun Puithiam Eli in, "E, Samuel hi Pathian in a bia a si hi," ti kha a thei. Cumi zawng te ah, khatlam zawngah Pathian hnaṭuantu kan ti kei cu, Pathian rawngbawltu khal hin khatlam ah, kan rawngbawlpi maw, a si lo len Pathian ih a hman rero mi maw, Pathian ih umpitmi khi ziangmaw zat cu theih thei awknak kan nei ve si. Cucu Thlarau Thianghlim Pathian ih in pekmi ruangah le Pathian thu ih kan um, kan bang awknak ruangah ta si ding. Pathian aw a rak thei ringringtu khan hinah Samuel in Bawipa aw a thei a si ti kha a rak theithiam mai. Cutikah, Pathian a lo ko a si cu. Curuangah tu cu aw na theih sal a si le, Bawipa, na siahhlawh ka si. Sim i duhmi i sim aw, na siahhlawh in ka ngaithla ti aw ti. Cu ngaingai na va it sal i, a voilinak ah Samuel, Samuel tiah Bawipa na run ko. I cutawkah cun a pui hnen a pan nawn lo, Bawipa, na siahhlawh ka si, hinah ka um, sim i duhmi in sim ka vaw ti. Cutin Pathian cu Samuel hnenah a sim duhmi zate cu a run ruah i, hleice takin Samuel hnenah puithiam Eli le sungkua pawl le an sualnak le an cemralnak ding thu pawl kha a run sim i, cule amah kha Pathian in a hnaṭuantu ding i a run kawhnak thu pawl kha a run sim. Cutin zingkhua van tiang ai, zingkhua a hong vang i a ti dan kel tein thenfai ṭulmi pawl ziangtinkim cu Samuel a thianfai. Culen puithiam Eli in, "Ka fapa," a ti a ko i, "Hinah ra hnik, ziangha Bawipa in a lo sim, in sim aw," tiah thu a sut. Asinain Samuel in a ṭih zet. A theihmi thu kha a sim ngam lo. Ziang ruangah ti si len, a sim dingmi kha puithiam Eli le sungkua pawl hrangah ngainuam thu a si lo. Asinain khatlamah puithiam Eli hin a theih. Curuangah Bawipa in ziang so a lo sim, zianghman pheh hlah. Pathian ih a lo simmi kha na sim lo a si le Pathian a lo hrem ding a ti. Khatlam zawngin kan rel a si len, Pathian in mi pakhat a biak tikah, Pathian in mi pakhat thu a sim tikah, Pathian in mi pakhat tuah dingmi a run fial tikah hin, daithlang ih um men ih sim ngam lo, rel ngam lo le rel duh lo ih kan um a si len, Pathian thu ngai lo, Pathian thu thlun lo kan si ruangah ṭih a nung tuk. Cumi kha puithiam Eli hin a thei. Curuangah na sim lo a si len, Pathian in a lo hrem ding a ti. Cuti a von ti tikah, e, siseh a ti, a zate in Pathian in a simmi a hleice in puithiam Eli le an sungkua par ih Pathian thinhengnak rung thleng dingmi pawl a zate in a sim thluh. Cutikah puithiam Eli khal in, Bawipa cu ziangtinkim hmu thluhtu a si, si ko seh, a ti dan vekin thleng ko seh, a ti. A ti vek ngaingai in kan zoh a si len, a rung thleng kim ih Samuel bung 1nak bung 4nak ah an sungkua an cimihnak kan hmu ih, cumi hlante ah kan zoh a si len, Samuel bung 1nak bung 3 cemnak lamah khin neta ahcun Pathian in mithmai ṭha a pe vivo ih, Samuel kha minung hmaiah siseh, Pathian hmaiah mithmai ṭha a co vivo ih, thu a hon sim tik khalah hin mi in an ngai duh ih, cu lawng hman si loin Bawipa in a be ringring timi kha um. Pathian thawn an be aw ringring. Himi ah von sim ka duhmi cu, Pathian in thlarau lam thu Baibal kan siarnak hmangin kan nunnak ah phuan ding le sim ding, phuan suah ding, zirh ding in sim tikah minung lam dan ah thusim le ka thiam si lo, ka aw le a hak si, asilole zo so maw ka si, hi Pathian thu von sim suak dingin zohman in an ngai duh lo ding ti vekin mi hrekkhat cu kanmah le kanmah zo takhatin kan sim ngam lo, lole mi tla an thinheng pang ding ti vekin. Hinah Samuel khal hi Pathian aw a thei hrih lo, Pathian aw a thei, Pathian thu a thei, Pathian in sim phuan ding a pe, asinain a ṭih ve. Ziang ruangah ti len, tawkah puithiam Eli a thinheng pang ding tiah phang. Asinain kan zoh a si le Filipi bung 2 cang 12 in 15nak lamah, curuangah Paul in hitin Filipi khua ih zumtu pawl hnen kha a rak ti ve, "Ka duhdawtmi ka rual le u, nan hnen ka um lai ih ka thu nan thlun ringring vekin ka thu," a timi hi Pathian thu a rel duhnak si. Cu hnak hmanh ih a thupi sawnmi cu nan hnen ih ka um lo caan khalah ka thu nan thlun ding hi si. Umzia sawn cu nan hnen ka lo tlawn lai ih Pathian thu ka lo sim phuanmi nan cohlan ih nan pom ih lungawi takin nan cangvaih kha a ṭha tuk. Cu hnak ih a thupi sawn cu ka um nawn lo hnu khalah hin pehzom rang uh hi Pathian thu nan nunpi ding kha thupi a ti. Ka mitthlam ah a langmi cu kan ram le kan khua ih camping crusade kan neih ṭheu vek a si. Thla khat daihnak, thla hnih daihnak, thla thum daihnak kan si ruri ṭheu. A poi zet si. Saya speaker sawmmi mikhual an um ahcun kan phur thei nasa. Asinain thla khat a rong liam, thla hnih a rong liam, thla thum a rong liam cun voi tampi cu ziang si. Kan phurnak, Pathian kan duhnak, kan piantharnak khuitawk ah um ti thusuh ding, biakinn kan lang nawn lo, home cell kan lang nawn lo, a um ṭheu. Hinah hin Paul in rak ti ve a si, nan hnen ih ka um lai ih ka thu nan thlun ringring vekin le cu hnak hman hi a thupi sawn cu nan hnen ih ka um nawn lo khalah hin nan thlun ding hi thupi tuk a ti. A thupi lawlaw si. Zirhtu, sia, siamah, pastor, rawngbawltu, Pathian hnaṭuantu, in hmuh ban le in, ziangti hna, in kilkhawi ban ih kan um ih Pathian thu kan thlun lawng si man loin cumi pawl an um nawn lo, in hmuh ban nawn lo hnu khal ih Pathian thu kan nunpi ding hi a thupi tuk lawmam. Culen ka sim duhmi ka von rel peh ding. Rundamnak famkim a ti. Tui Bible cang kan siarmi Filipi bung 2 cang 12nak a peh vivo ah khan rundamnak famkim nan ngahnak dingah ṭihzah le ṭhiapha in ṭuan rero uh. Ziang si Paul in a sim duhmi? Rundamnak kan ngahnak dingah thil pakhat khat thil ṭha tuah a ngah maw si? Cumi a rel duhnak a si lo. Pathian in kan thil ṭha tuahnak si loin Jesuh Khrih ih rundamnak in tuahsak ṭheh ciami zumnak hmangin kumkhua dai in rundam zo. Amah lawngte cu hi lei kan um hrih ruangah hin nitin khal hi sual ah tlu thei, bah thei, ril thei kan si ringring ruangah nitin khal hi Pathian in in rundam peh vivo. Thiksiatnak lak ih ta, tisanak lak ih ta, tlukbahnak lak ih ta, cumi Pathian in in rundamnak kha nitin kan nunnak khalah pehzom in kan co vivonak dingah cun Pathian thu kan hnen a thlengmi, Pathian thu kan theihmi, Pathian in simmi sun tete kha thiam lo cing khal in, bah cing khal in kan nun suahpi ding ih kan phuang suak vivo ding. Cui Pathian thu kan sim, kan phuannak hmang khan Pathian in in run suak ve vivo ding. Ih Pathian hnaṭuantu mi pakhat in hitin a rak sim ka theih dah. Mi hrekkhat hrangah cun Pathian hnaṭuannak ih rawngbawlnak tumtahnak kan nei, a cu vekah crusade nei dingin tumtahnak ka nei, a one year planning a cu vekin ka suai ti ih a von rel khi, a ti tiraw, a cu ti kha ti tiin mi an ti men thei. Asinain kei ka hrangah cun Pathian hnaṭuannak dingah siseh, crusade-nak dingah siseh, thlarau hlo cuzat kum khat ah ka dil, thla in campi uh ka ti hi. Cu Pathian hmaika ih ka ron tarmi kha, ka ron ṭong suahmi kha, kum tluan rori keimah le keimah ka daithlan zik caan khalah, malte in, a khai a von um huah hi deuh sehla ka ti men caan khalah, e kha Pathian hmaika ah, minung hmaika ah, hi thu ah ka ang zo a si si tiin daithlang thei lo ih in tultu, in caktertu a si, tiah Pathian hnaṭuantu pakhat in a rak rel ta. Hitawk khalah hin rundamnak famkim nan ngahnak dingah ṭih le ṭhiapha in ṭuan rero uh. Umzia sawn cu Pathian in theihtermi, Pathian thu kan hmuh cin tete, kan nunnak ih Pathian in a khahtermi pawl kha ṭongkam kan thiam maw, kan thiam lo ah maw, kanmah le ti thei dan dan kan sim vivo a si le, cui Pathian thu kan simmi lala ta khan kanmah ih nun kha in ralringter a si. Nun thianghlimnak kan sim a si le, kanmah ti kan thianghlim maw ti kha, cui Pathian thu simmi hmang lala khan kan nun kha Pathian in thiangfaiter ve a si. Mi duhdawtnak thu kan sim a si le khun kha, keimah tein mi ka duhdawt maw? Kan thu simmi, zirhmi hmang khan Pathian kanmah khan in run suak, in ti thiangfai phah ding ko. Curuangah Pathian in na thinlung ih a khahtermi, a lo simmi pawl kha ṭih le ṭhiapha thiam lo cingte khal ih na au suahpi ding hi a thupi tuk lawmam. Ziangahtile ti, amah ih tumtahmi duh dingah le nan tuahsuaknak dingah Pathian cu nan sungah hna a ṭuan si. Pathian sunglawi sin ko seh. Kan sungah Pathian Thlarau Thianghlim in in cencilh zo ruangah Pathian thu kan theihmi, Thlarau Thianghlim in zirhmi, Bible kan siarnak hmangin maw, a lo le devotion kan neihnak hmangin maw, thla kan camnak hmangin maw, midang sermon kan ngaithlaknak hmangin maw, ca ṭha kan siar ih kan nunnak ih Pathian in zirh in simmi pawl, cumi pawl kan von sim le phuansuah tikah kanmah lawng si lo, kan sungah Pathian in in cencilh a duhmi tuah ngah dingin, ṭuansuah ngah thei ding khalah a huham a cahnak thawn in thuam a si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Curuangah duhdawtmi unau, zumtu kan si ih a nungmi Bawipa thawi pehzom awknak neitu Pathian ih kawhsuahmi kan si ih ruangah Pathian ih aw na nunnak ah a thlen caan a um ding. Sual na tuah caan ah Bawipa ih aw a ra ding. Na daithlai caan ah Bawipa ih aw a ra ding. Bawipa in tuahter a lo duhmi khal a lo hmuhter caan a um ding. Voi hnih khat ah cun na lungawi lem lo tla si men ding, na cak tuk lem lo tla si men ding. Asinain Pathian ih thu na nunnak ah Bible hmangin a rung thlen caan a um ding. Cuvek caan ah, e, khai kei cu sim thiam lo em ei, ka rel thiam lo em ei, ka bai bah em ei. A khai a kei cu a cang thei lo, zohman in ziangah in siar lo ding, ti lamlam hlah. Ti lamlam hlah. Eli in, Bawipa in ziang so a lo sim a ti. Bawipa ih a lo simmi kha na phuang duh lo ih, na sim duh lo ih, khatin na umpi men sa Pathian in a lo hrem ding a ti. Pathian in in sim, Pathian in theihtermi hi kanmah innsungsang remawknak tuah ṭhatnak hrang maw, Khrih le a kawhhran rem maw tuah ṭhatnak ding hrangah a si ṭheu. Cumi ruangah Bawipa in a lo simmi thu a um a si ahhin cun Pathian ṭihzahnak thawn ṭhia le a khur phah cing khalin nun suahpi aw, din suahpi aw, phuang aw, sim aw. Culen Bawipa in Samuel a bia pe ringringpi kan hmuh bangtukin thuthar hlathar a lo pe vivo ding, a lo tip, a lo pe vivo ding. Kei hi hitin ka von ti ding ih, hla hi tam cu ka phuah lo, Pathian in in pekmi tete a um ih, zet a ngah lo. Pathian in thinlung ah hla a thluk le a thute a rung lang in pek caan ah, tikcu caan pe rori von ngan ih, von tim lam a si len. A mak tuk, Bawipa in a tharmi a pe sal ve. Nidang khalah mi a pe sal. Asinain cumi kha zianghman ah siar lo ih, zianghman ah caan pe paih lo in, ze in maw, hnaset ka tun a si le kon cun a hlo, a hlo, a ra meimei lo. Curuangah a thupi zetmi cu Bawipa in a fale kan nunnak ah tuisun ni tiang a lo nungter, in nungter hi tumtahnak a nei, a ram hrangah ṭuan dingah, a sunlawinak hrangih nung dingah Pathian in thu a lo theihtermi, a lo simmi a um ding. Bawipa in cumi a lo simmi le a lo theihtermi kha phuangsuak aw, sim aw. Ziangah ti si len, hitin ka khaikhawmnak ka run rel ding. Samuel cabu a pumpi rengreng hi kan zoh si len, Pathian cu a parih rintlak maw, a so le rinsan tlak zet ih a umtu hnenah hlawhtlinnak a tak rori ih pe in malsawmtu a si. Amah lawngte cu a pekmi hna maw, a pekmi thu maw parih rin um lo tlunah cun Pathian lala kha cui an cemralnak, an hlawhtlinnak kha laksak sal theitu Pathian a si ti hi Samuel cabu pumpi a tummi a tawhṭhiat a si. Ruangah duhdawtmi unau, nangmah le na umnak hmunah, nangmah le na thlennak hmunah Bawipa in a thu hmangin a lo simmi, a lo theihtermi kha neta ah ti hlah, sim aw. Pathian thu ih na theih dan vekin ralṭha zetin sim aw. Minung mithmai zoh loin duhdawtnak thawn sim aw. Cutawk hmunah Pathian thluasuah a um ih, Pathian malsawmnak a um ih, hlawhtlinnak khal a um ih, a thu thluasuahtu in na rawngbawlnak khal thaw a lo suah ding a si. Curuangah Bawipa in ziangso a lo sim? A lo simmi kha thup men hlah, rehter men hlah, simsuak aw, phuangsuak aw ti hi ka lo forh duh a si. Pathian in thu kan zate hrangah thluasuahnak in peksak hram seh. Lungawi.